Assalamualaikum, Lur. Tespil lagi. Ini alamatnyo Jalan Kapten Robani KD. Ini ado Kelurahan Talang Suci, Lur. Tespil jalan ini. Oh, tespil. Jalan ini Kelurahan Talang Suci. Ini ado masjid tu, namonyo Masjid Nurul Iman. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oke, Lur, kita spill terus. Jalan ini, Jalan Kapten Robani Kadari. Inilah Talang Suci. Ini masih masuk Palembang. Batu Pasar. Oke, Lur. Sampai di sini dulu sekilas kita. Yang kangen jalan ini, yang Talang Putih ini, silakan like, komen, share. Ini ada hikmah dua, Lur. Oke, Lur. Wassalam.